Республика юбилейӗ тӗлне фотокурав йӗркелеме палӑртнӑ. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ Улатӑр тата Пӑрачкав епископӗпе Федорпа ирттернӗ ӗҫлӗ тӗлпулу вӑхӑтӗнче пӗлтерчӗҫ. Владимир Косачев, Вадим Маршев тата Александр Швед фотохудожниксем иртнӗ ҫул чиркӳсемпе ҫыхӑннӑ харӑсах темиҫе проект пурнӑҫа кӗртнӗ. Вӗсен ӗҫӗсемпе Михаил Игнатьев та ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Улатӑрта пулнӑ чухне паллашнӑ. Ҫапла пухӑннисем ҫитес ҫул Чӑваш автономи облаҫӗ 100 ҫул ҫитнине халалласа пӗрлехи проект пурнӑҫа кӗртме калаҫса татӑлчӗҫ. Фотокурав халӑхшӑн пӗлтерӗшлӗ пуласса, пӗр-пӗринпе туслӑрах, ҫывӑхрах пулма витӗм кӳрессе палӑртрӗҫ.